Ниңә икән әсәйемдең кулдары йылы, йөҙөндәге йылмайыуы шундай яғымлы. Ипләп кенә сәстәремдән һыйпаһа әгәр, күңелдәрем күтәрелә күктәргә ҡәҙәр. Күкрәгенә башым ҡуйып тынып ҡалам, әйтерһең дә элеккесә ҡыҙсыҡ ҡынамын. Үткәндәрҙән ишетелә балам, бәғрем, үҙем әсәй булғас белдем бала ҡәҙерен, тип матур шиғыр менән башланып китә редакциябыҙға килгән беренсе хат юлдары. Вазифа ҡыҙының яратҡан әсәһенә йөрәк төпкөлөнән сыҡҡан рәхмәт һүҙҙәре ошо шиғыр юлдарына һалып ағыла. Хөрмәткә, рәхмәтле ололауға лайыҡ Хәйбулла районы Әбүбәкер ауылында йәшәүсе 85 йәшлек юбилейын билдәләгән әсәйебеҙ Гөлсирә Ибраһим ҡыҙы Саламатова. Ул 1937 йылдың 15 октябрендә ошо уҡ ауылда Сафиҡа һәм Ибраһим Килдебаевтар ғаиләһендә 3-нсе бала булып донъяға килә. Үткәндәренә әйләнеп баҡҡан саҡта 4 йәшелә тулмаған ҡыҙсыҡ Бөйөк Ватан һуғышына алынған атаһының ҡырҙа эшләп йөрөгән генә еренән тракторы менән хушлашырға ғына ҡайтып инеп, көҙгө алдына үҙен яратып, күтәреп торғанын, тракторында алдына ултыртып, ауыл осона тиклем алып барып, төшөрөп ҡалдырып, артабан башҡа техникалар менән колонна булып ил һаҡларға юлланғандарын бөгөнгөләй хәтерләй ул. Шул етеүенән Ибраһим ағайҙың хәбәрһеҙ юғалған хәбәре генә әйләнеп ҡайта тыуған ауылына. Әсәһе Сабиҡа инәй илгә килгән ауыр йылдар михнәттәрен күтәрешеп, бирешмәй, 5 баланы ла аяҡҡа баҫтыра. Халҡымдың бер бик үҙенсәлекле һирәк осрай торған, ҡолаҡ тешләтеү тип исемләнгән йолаһы бар. Күрше Байғусҡар ауылында Саламатовтар ғаиләһендә лә шул 37 йылдың сентябрь айында Урал исемле бер ир бала тыуған була. Ҡатнашып йәшәгән 2 ғаилә башлыҡтары ғүмергә дуҫ-татыу булырға килешеп, 2 айлыҡ Уралдан Гөлсирәнең ҡолағын тешләтеп, кейәү кәләшлеккә йәрәштерәләр. Иҫе белгәннән алып мәктәп йылдарында ла кейәүле булып иҫәпләнеп үҫкәс инде Уралды әрме сафтарынан оҙатып, көтөп алып 1959 йылда ысынлап өйләнешеп ҡуялар. Өй һалып инеп, колхозда ла тырышып эшләп, йәшәйештең төрлө кимәлендәге һынауҙарын бергәләп еңеп, татыу, матур, өлгөлө ғүмер кисерә улар. 200 йыллык кейәү кәләшлек юлын бергә үтеп, 2 йыл элек һуңғы юлға оҙатып ҡуя Уралы бабайын Гөлсирә инәй. Мәстүрә, Сылыу, Зәкинә, Риф, Вазифа, Ләйсән исемле 6 бала үҫтерәләр улар. Һәр балаһы ла үҙенә лайыҡлы тормош юлын табып, ғаиләле, һөнәрле була. Хәҙер инде Гөлсирә инәй бик бай, 24 ейән-ейәнсәре, 13 бүләләре бар. Өйөбөҙ бәләкәй генә булһа ла ишеге һәр саҡ һәр кемгә асыҡ булды. Бараны тартыр, йәненә йылы һалыр ҡотло нигеҙ, йылы усаҡ булды ул, сөнки өләсәйебеҙ ҙә, ата-әсәйебеҙ ҙә алсаҡ, киң күңелле, кешелекле, кеселекле мохтаждарға ярҙамсыл булдылар. Беҙҙе лә шулай тәрбиәләнеләр, һәм шуға ла килгән-киткәндәрҙән бер ҡасан да тарһынманыҡ. Әле үҙебеҙҙең өйҙәребеҙҙә лә ингән һәр кемгә ишек, күңел аслыҡ йөҙөбөҙ яҡты. Рәхмәт ата-әсәйебеҙгә кешене, донъяны яратырға, кеше өлөшөнә теймәҫкә, ярҙамсыл, татыу булырға өйрәткәндәренә тейҙәр балалар хәҙер. Гөлсирә инәй бик матур ҡартайып килә. Тоҡомонда иң олоһо булып, барса туғандарын бергә туплап, тартып торған ырыу инәһе лә ул. Ипле генә, иманлы һүҙле, сәхнәләргә сыҡмаһа ла матур йырлағанға күрә, яғымлы тауышлы, ыҡсым, бөтмөр баҫып, йәштәрсә атлап йөрөүенә ҡарап, оло йәштә биреп булмай уға. Әле ҡыҙы Вазифа Аҡназарованың һүҙҙәренә яҙылған, Хәсән Усманов йырлаған «Аҡ ҡылғандар» исемле йырҙы Хәйбулла районы Әбүбәкер ауылынан юбилярыбыҙ Гөлсирә Саламатова инәйгә юллайбыҙ. Бар балаларығыҙҙың, кейәү килендәрегеҙҙең дә рәхмәттәре, һөйөүҙәре, туғандарығыҙҙың, ауылдаштарығыҙҙың, Башҡортостаныбыҙҙың төрлө райондарынан ҡоҙа-ҡоҙағыйығыҙҙарын да ҡотлау сәләмдәре итеп ҡабул итеп алығыҙ. Сәсіні таратқан, әсә күңелелі йомшақ улар, Ходай ақыры шулай яратқан. Ақ қылғандар сұратағы дәгәр, қарап ұқланығыз еймағыз.
Сіздердің неске көңілдерін ауыр көздер айтып қимағы Қылғандардың өмірдері қысқа Әйнәсәй мәңгі мәңгілік Бар яшәу